¿tercera apuesta sí o tercera apuesta no? Yo sinceramente no soy muy partidario de hacer terceras apuestas. Prefiero cuidar a las parejas y que lleguen fuertes a la muda. Pero claro, luego tienes parejas como esta, que crían de maravilla, ceban de lujo y siguen con ganas de trabajar. En este caso no me ha quedado más remedio que seguir, porque siguen espectaculares. Eso sí, siempre observando estado físico, desgaste y comportamiento, ya que cada pareja es un mundo y no todas pueden hacerlo. ¿Vosotros sois de tercera apuesta o cortáis en la segunda?